Kon meunan. Geutanyoe ureuëng beriman hanjeuet mudah terprovokasi dengan informasi. Jadi tameurumpok langsung ngon Abu supaya peue? Bék sampai terulang kedua kali tanyoe diadu domba. Maka alhamdulillah uroe nyoe dengan izin Allah dan pun Abu sehat dan ka lheueh meurumpok kamoe langsung tatatap peuet mata Abu, ka jeulaih-jeulaih ngon punyueng kamoe deungoe. Artinya singoh apabila na ureuëng nyang mencoba menyalahi MPU, bah kamoe ikeue Abu. Karena pakon? Ka jeulaih-jeulaih uroe nyoe tadeungoe Abu. Ya, mungkin meunyoe beureukan Abu, lôn pun sekian lagée lôn peugah bunoe Abu, mungkin brok até kamoe karena walaupun geupeugah inna ba'da dzanni ismun kan, sebahagian prasangka adalah dosa Abu. Tateupeue nyan Abu. Cuman Abu uroe nyoe meunoe. Karena emosi geutanyoe, karena taseumiké bunoe, jadi kadang-kadang ka i luar pemikiran geutanyoe. Cuma alhamdulillah berarti kan lagée nyoe Abu, i kamoe pun bisa mengeluarkan satu sikap kamoe Abu. Walaupun lagée Abu peugah bunoe, teukeudi kamoe lôb lam penjara Abu, hana soe jak intat rukok, hana soe jak intat ie. Tetapi setiap kamoe ka seumiké keu agama Abu, bahkan lôn baroesa ka dihôi lé Kapolda Abu, lôn peugah nyoe kan. Cuma nyatanya hana lôn publikasi, karena memang lôn kecam juga terhadap konser baroesa Abu. Cuman dalam hal perkara nyoe berarti deungon na lagée nyoe kamoe deungoe daripada Abu, leubeh seumangat kamoe untuk menyuarakan nyang hak Abu. Ya, meunan. Wajar, wajar. Jadi ka glah kamoe. Cuman bunoe, andai kata neurekam soe nyang peugah nyan na idin bak MPU, itu cukup pah. Ha, meunyoe na rekaman soe peugah sudah ada izin bak MPU, neurekam meunan ataupun neufoto ureuëng neukirém bak lôn jeuet wak peutamong lam penjara. Ngon dalil foto Abu. Ya, bak Polda Abu kan kana. Ya, itu ka tuwoe foto kan. Nyang kira tinggal ngon lagi sampai dua. Ya. Ya, Abu. Ha, nyan memang kalau Abu, memang ka meurhom-rhom. Adu domba. Ha, nyan ka beutôi ya. Ha, lôn meunoe Abu, nyoe lôn lakée maaf kalau madah abang. Lôn secara pribadi memang hana pernah buruk sangka terhadap MPU karena memang na lôn baca-baca fungsi MPU kan. Cuma nyoe Abu, harapan kamoe sigoe teuk. Nyoe memang sikai neuk peubuet nyoe. Ka padub uroe teuk kan. Ya, ya. Meunyoe tapeugah naseuhat nyoe, ka kon liwat naseuhat nyawa nyan, ka sabab opname. Cuman solusi untuk nyan Abu kan, si memang harus tategur Abu. Dan wewenang na di MPU nyoe Abu. Hana wewenang. Maksudnya Abu, ngon neumeusu sang Abu kan masyarakat nyan nyang hana masyarakat itu. Nyoe kali beutôi Abu. Tinggal nyoe masyarakat maksudnya. Tinggal nyoe kan bukan lagi untuk memberi pengertian ke masyarakat. Uroe nyoe nyang peureulée dan batalkan acara yang akan digelar. Ulée-ulée peureulée. Masyarakat hana beusangka MPU. Untuk nyan bisa taci usaha. Tetapi usaha nyoe kan hanjeuet tapublikasi. Ya. Ya. Tapi hanjeuet lôn peugah berhasil. Ya. Ha, ban cara hanjeuet lôn peugah nyoe lôn biet-biet akan itah hanjeuet. Tapi kita akan berusaha. Kon meu'èh uroe nyoe nyoe, ka baroesa ka informasi nyan. Ya. Padit droe ka ureuëng tanyong bak lôn. Peugah teungoh lôn mita info ilée. Tapi ka cara, tapi gohlom teuntée bisa berhasil. Karena nyoe meuureuëng hana tusoe. Cuma panitia nyan Abu meuseujid tacoba selidiki untuk taseutôt, tameurumpok, tapeugét audiensi Abu. Hai tameurumpok, ai si cara dibantu dah ya. Cuma masalah jih, tanyoe ureuëng leupah nyoe hai teurimong. Rekom Abu. Hai. Oi, ka bagah hidung keunoe. Ya, benar. Meunyoe teukeudi tusoe tarumpok, hana peue jeuet lôn bantu telepon, hana tusoe. Ha, nyoe memang ka jeulaih Pertamina Abu. Kan nyang keu inoe hana tusoe ureuëng nyan, pat kantô-kantô hana lupai lôn. Hana link. Hana link lôn untuk nyan, peue keu di Krueng Raya awak nyan. Hana lupa kantô Abu. Hana lupa kantô. Artinya apa ya? Jadi kon kantô provinsi Abu. Daerah Meruati dah ya kantô ya. Pertamina. Hana lupa lôn, hana lupa, hana jaringan. Paling hana jaringan nyang péng nyang boh-boh nan. Bagian santunan ureuëng nyan. Sa, tapi itu taci mita cara. Tapi taci mita cara, kan bagaimana nyang göt. Ha, tapi nyoe bék neupiké watée hana mita cara. Betul. Meunoe, Abu. Nyoe kamoe berharap, kamoe lakée bantu MPU geufasilitasi untuk mediasi kamoe ngon pihak Pertamina. Peue keuh Abu jeuet kamoe preh tanyoe, Abu? Untuk kamoe beujeuet meuduek. Meunyoe lôn nyoe hana jaringan beutôi-beutôi, sama lagée tajak lam gelap, maka hanjeuet lôn jaweueb. Nah, kecuali lôn na jaringan, baru akan lôn jaweueb laju. Nah, ban nyoe hana jaringan bacut nyoe. Meukanto hana lôn dapat, meukeupala jih hana lôn tusoe. Hana meusidroe ureuëng nyang na jaringan lôn ngon awak Pertamina. Meukiban lôn dapat jaminan antara. Nah, Kecuali payah nak mita jaringan tu, nak mita ureueng tu contoh. Si tajak kadang-kadang bak DPRA kadang na ureueng awak tengok nyang tusoe kepala Pertamina. Mesti meunan. Talakée rot awaknyan. Ha, tapi nyoe ka hana tusoe. Berarti meunyoe meunan Abu ka payah meurumpok ngon DPR lom nyoe Aceh. Ha, meunyoe lagèe nyan lagi. Nyoe ka urusan Abu. Nah, itu lagèe nyan cerita. Jadi Abu keudroe DPR. Keudroe DPR. Tahun Abu? Bisa, aneuk betul. Hai setiap meunyoe na meurumpok, sabe-sabe tapeugah. Nyoe bunoe, tapi laén-laén bidang, kan. Nyoe bunoe, poh 12 peue poh bunoe, Husein? Siteungoh sa. Siteungoh sa bunoe. Nyan awak DPR bah kanun bunoe. Na cit na. Nyan DPR soe nan keuh? Mangat tadialog tu. Ijih meunyoe lagèe bah nyan, karena DPR nyoe na komisi-komisi. Komisi. Ha, kan na komisi agama, na komisi nyoe, na komisi jih. Tapi setidak-tidak jih, geutanyoe lôn ketua komisi nyan, tapi setidak jih, nyoe ék tameuna teumpat geutanyoe berdiskusi kan. Meusti jih ngon ketua DPR, ngon wakil ketua DPRA, ya, Bantra yang memungkinkan. Tapi awaknyan juga sudah bersuara tu. Masalah geutanyoe wakaf kan itu. Ka. Ha, cuman kan, ureueng kon gohlom na di titik terang kan. Ya. Salah dan, tapi ureueng sekedar mampu kai musu cit leh. Ya. Ya, ban kan. Ha, cuma meunyoe nyan keuh tasiupayakan, tujuan kepada Allah. Baik, insya Allah akan na solusi, teuma nyoe teuma tamita, soe jaringan, pat tamita, soe hubungan awak. Belum no pikiran aku. Saya lagi menyampaikan, saya serahkan dulu. Ya, daging tu ulikot yang jadi harga berjuta meunoe ke. Solusi jih memang lagèe nyoe tempuh lé. Nyoe peumaté nyang jeuet lôn peugah. Ha.